Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Usay wi bin stɔp? Na Spur Road, we wi bigin frɔm Lumley, se wi de go Wilberforce. Na da waka de. Ya na James McCarthy Drive na in yu si so bifo yu. Ɛn jɔs bifo da drayv de, yu gɛt a furnished apartment we dɛn kin rɛnt. If yu wan wach da wan de, wɛl, go bak na da vidio, di fɔs pat. Go de, go wach am. Bikɔs wi se a lot of pipul nɔ wach am. If yu wan si di furnished apartment, go wach am, yu go si am de. Bɔt wi de kɔntinyu frɔm usay wi stat so, ya na Spur Road. Wi want fɔ go na Wilberforce roundabout. Na de wi de go so. Wi nɔ go spɛn mɔch tɛm na ya, bikɔs wi want fɔ gi wisɛf chans, mek wi si di rod, mek wi lisin di sawnd frɔm ɔl dɛn motoka we de pas so. Ɛn dis rod, not too long ago, aksidɛnt bin de na ya. Yɛ. Ɛn wi pre se di sol dɛn we bin lɔs, mek dɛn rest in peace. A nɔ no if yu bin si am na soshal midia, we wan big trɔk bin lɔs kɔntrol. On your right, na di Gambian Embassy, na in da wan de. A lot of embassy dɛn de na dis rod. Di Gambian Embassy, na in yu de si so, na in dis. Di trɔk bin lɔs kɔntrol, i ɛnta a taksi. Ɛn if yu wach di grɔn na ya sɛf, yu go si se dis na usay wi kɔmɔt biɛn we. Yu go si dɛn polis mak dɛn na grɔn. Si am? Nɔto fɔ da aksidɛnt o, dis na bin difrɛn aksidɛnt. A lot of accidents de apin na dis rod do. We mostly dɛn kin se i due to brake failure. So Explore Triple A, na Gɔd de kɔba wi o. Wi kin de na rod so. Jɔs fɔ mek wi bring Sierra Leone right in front of you. Na yu fon naw, na yu TV o, whatever means yu de yuz fɔ wach wi. Wi de du wi yon, wetin yu de du? Share the channel. Bring more people and come on board. Like I said earlier, tide, Triple A nɔ de spɛn mɔ tɛm na ya. Nɔ, na wi gɛt fɔ wach di vidio naw to di ɛnd. If yu no di ɔda ɛmbasi dɛn we de bifo wi, kɔmɛnt am below. Kɔmɛnt am mek wi rid frɔm yu. Wi bin dɔn pas ya wit motoka, bɔt nɔto waka wi bin waka. So na in mek tide wi wan pas ɛn waka. Di wan we wi du wit motoka, rayt tɔp yanda, rayt, yu si am? Na in dat de. Yu kin kam bak, ɔ aw yu want fɔ du am? Wi de gɛda. Wi gɛt exciting explore dɛn fɔ yu. Wi de gɛda dɛn. Soon, yu go ol wi bɔm. Trɔst mi, yu go ol am. Bɔt fɔ naw, fambul dɛm, na Spur Road dis o. Lɛ wi waka.